batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya zati bái boinain? Social mediat asó de taralla riya. Te taralla buli yiántu channel 24, duiba uggwá channel asé. Íbar hotá hóbor ani diyum, baçi, hóbor gan baçi. Kintu ze hodún Bangali báiyain asé, komentor mazé lekédde, leká hín mor híyale zodi ták gorí dile duniyar e matá de e matá óibo. Hé duún Bangali báiyain de lekédde. Fottékkán komentoré fori saiyí. Tokoriban ehón 800, 850 foijjonto ói bolla komentor leikké de. Aró lekát asé. 850 maincé e link gánor mazé, e hóbor gánor mazé lekédde cúde. Ekkán hotá lekédde ki, Háfez Ataullah Jununi hoóde híbaré ei di félo. Ki hoódde? Háfez Ataullah sáb zibá asé, híbaré ei di félo. Aró kissú kissú Bangali báiyain de lekédde ki, ibá uggwá Musolmanor híru. Rohingya zator Musolmanor híru, héndilla yó lekér. Hétolla social mediar mazé ze báiyain asó, ó báiyain ól, yar age yó maná goijjí añí, añí hámica maná gorír yiántu 2-3 din óiye. Ze Rohingya gín social mediar mazé abas dór, lekáfora gorór, onoráre Allar waste onoráttun fotát dóri añí ekkán jinis saidde ki, honó uggwá Bangladecór departmentoré, honó uggwá Bangladecór pablikóre onorá attack hoóde jiniscán honó hálotot nogoijjó. Mor báiyain ól, kiyólla? Añára dám gorí attack gorí, kiyólla? Añára fori nozani de hétolla. Añára Rohingyattún elóm hoóde bicí hom. Hóbor gán fúni, hóborot mazé zendilla hoiyé, añára hé bafe attack gorí zaigói, galali gorí fari, ze torika loi óibo kena, añára attack gorí zaigói. Kintu komenot ki lekédde yían añára nobuzí de hétolla buli, hóbor híanor duara Bangla hókumot óite, pablik óite beggúnore ek cétta beizzoti gorí galali loi. Ó báiyain, fura Rohingyare hoiyúm, Allar waste, Allar waste. Onorá honó uggwá Bangali báiyoré, honó uggwá Bangla hókumotor departmentoré onorá attack nogoijjó. Itará zebáfe lekér, zodi añára taráre zodi attack gorí dóile gunágar óiyum, Allah añárálloi naras óibo. Bas, attack goijjé híba uggwá alok hotá. No? Héçe bútore kessú táit fare. Lukaiya kessú táit fare. Ba tákuk, no tákuk. Hókumotottún zimma asé dóri ba dóijje. Kintu Bangladeshi pablik báiyain de ze añára fura Rohingyalla lekáleki gorér Bangladecór hókumotor hañsé. Yiánor cúkuriya añára zindigit, zindigit forai no faijjum mor báiyain ól, ó Rohingya zati báiyain ól. Aijja añára fori no zani de yíanolla buli, Bangali báiyain de añáráre ki modot gorédde? Hon mosibotor ottór mazé añáráre modot gorédde yían añára buzí no fari de hétolla buli añára attack gorír. Aijja Bangladecór pablik báiyainne eén thaimot modot gorér. Ze thaimor mazé 2017 mazé fura Rohingyare zaga diyé Mogor zulumottún basibálla. Híyattu aró hótora halot ehónor thaimor mazé zibá soler. Añárar zibár uggúa matár tasóre dóriyaré dóijje dé híanolla bóli añárar uore ze halottán óito, mamala hían 2017ttú aró dhabol ke dhabol Ruáingar uore zulum aitó. Kintu híanor mazé hoówa Ruáingaye mukabela gorér. Ó Ruáingar zati báiyain ól, insaniyot no háraiyó. Ruáingar zatiré hoiyúm de, insaniyot hóde yían no fóraiyó. Aziya endilla musibotor ottór mazé hoówa Ruáingaye lekaleki gorér, modot mager Bangladecór hókumotottún. Suk dahá de hoódde no né. Kintu Bangladecór pablik báiyain de 1000e 1000 zone Ruáingalla modot mager Bangladecór hókumotor hañsé. Endilla musibotor ottór mazé, ó báiyain ól, zodi añárar amissá fúrai giyé yián hoilé, fura koum fúrai giyé goi. Héndilla musibotor ottór mazé nizor zator modot no fair. Modot gorédde híin hoó Bangladecór elómdar ókkol, ziín alem fathi asé tará ókkol, ziín amam báiyain asé tará. Mutamuti Bangladecór foittí uggúa zate modot mager, mehénnot gorér. Zodi héndilla zatoré añára zodi bála bura hoóidde óile báiyain, bicí gunágar óiyum. Allaré dhoro. Buzí no farodde óile gurúfot fusár loiyó. Hóbor yiánor mazé ki hoiyé ar komenot ki lekér Bangali báiyain de, héen hoi fusár loiyó. Onoráre buzái dibou. Allahe, háire afsús, insaniyot hóde yián bicí boro jiníc báiyain. Bangladecí báiyaindór bútore hoddúr insaniyot asé dé, hoddúr Allahwala báiyain asé dé, e musibot ibár mazé dekí deriya. Házare házar, ekzon uná dua nái no, bolke bec dóro. Házare házar zone Ruáingalla mehénnot gorédde báiyain. Sóbut Amir sáfor duara faidde. Age age añára gollot báiffilam no báiyain, musolman. Age age añára gollot báiffilam. Ehón zettót añárar ekkán hádesa óiye, e Bangali zat hóde Bangali báiyain iínottú Ruáingalla hoddúr ador de, hoddúr muhábbot de, híanor forisó yá faiddiya. Ó báiyain ól, hétolla hoóidde Allar waste Bangladecór honó fablikore, honó hókumotor difarmenore onorá bon nozore nosaiyó, ethék nogoijjó. Allar dórattú hári nofaribá honó Ruáinga. Héndilla mehénnot gorér. Cúdu Amir sáfore dibolla. Kiyólla Bangladecí, ze duggún Bangladecí asé, tará hoi faijjé dé, e añárar Ataulla sáf notákile duniya yiánottú Ruáinga hótom ói zaibou dé yián tará zani faijjé. Tóile yián tará buzí faijjé dé kiyólla, tará Allar Rosúl siné dé hétolla mor báiyain ól. Hétolla hoóidde Allar waste, Allar waste. Bangali honó báiyaindóre Ruáingar zate ethék nogoijjó mor báiyain ól. Bicí mehénnot gorér. Házare házar zone mehénnot gorédde Ruáingalla. Aziya 60 lak, 70 lak Ruáinga asé. Gom 100 maincé mamela yiánor mazé matedde nái, elómdar ókkole. Hétolla hoiyúm báiyain, Bangladecór hókumotolla de, fablikolla, ei Romzan Córif ibár mazé hañdi hañdi dua goró. Itarare yá ki insaniyot diyé, musolmanolla ador muhábbot diyé, aró bicí gorí dibolla. Allar hañsé ei Romzan Córif ibár mazé hañdi hañdi solator tosbir nuwás fori hañdi hañdi Bangladec decólla de, Banglar zobinolla, Bangladecór mazé zeto dhoilla ze duggún musolman asé, fottíggua musolmanolla dua goijjó báiyain. Allaye beci ehsáni gorér, beci ehsáni gorér. Fori no zano de ítara hoi no faredde báiyain. Onora komenot góli so.